Bwanyima y'omuriro ogu okwegaita na waragi, ahi bamwe baateekateeka ngu gubaasa kuba gwaruga aha mashanyarazi omu tauni ya Kizinda omuri Bushenyi, Pooriisi erikujunaanizibwa aha kuraaza omuriro ogu yaija kukozesa amaizi beitu tibyajanguhira. Naaba ndi aho naareeba nibaija nibairuka nibangamba ngu iha amashanyarazi enju yaasya. Amashanyarazi haija omushaija nibamweta Sande yaagiihaho, ku yaaheza kugiihaho naareeba enyima naashanga enju neesya naareeba abashaija babiri b'amashanyarazi nibaruga enyima banshanga aha kwangye nibairuka ndeeba neiba ow'enyima naacura ngu ebintu byeye byasya ngu bamuyambe ebintu byasya omuriro gwakwata. Abantu baatandika kuteera enduru ngu ekizimbe kyasya. Abantu twirukanga twayirukanga twasahuraho abatsigazi hariho nk'ou barikweta James yaatemba aha mutwe gw'enju na bataahi be baatandika kukora ki? Kushara amabaati kushukayo amaizi okuheereza obuyambi. Abakunywa waragi bantume waragi eriya ti waragi ni chemical arimwo na fire brigade na amizi gawamu amizi gawamu waragi arimu aba polisi bantume mutuyambe. Omushaija tumutwererere ayongyere akawaragi akandi tureebe ngu abantu bakize twakora ki twabaho kwonka kyaba kitari kityo kizinda neeba yaaho. Abatuura abasakwike omwanya ogu bayongyera okugugambaho. Harimu chemicals nyingi that's why omuriro gukiriyo nigwaka kwonka singa yaba eri nka waragi crude biri ebindi bagabagurire kwonka harimu waragi super haza erimu chemicals nyingi. Twe batuhereze obuyambi bw'amaani ab'amasanyarazi abatari original bareke kuguma nibaija nibatukwatira omu masanyarazi. Aragume yayenda kutereza amasanyarazi agume aze owa umeme yenyini ayiheyo omuntu owa umeme abe niwe yakora omu masanyarazi. Mukama w'ekyombeko ekyasya tiyakunda kugambira aha kamera zaitu. Amakuru aga gaashakwa Ben Muhoozi.